පොසොන් සඳයි සඳ කිරණයි. පොසොන් පොයට හරි ලස්සනට අඳපානවා. ඒ අඳරන් ටැටියක් වගේ දිලිසෙද්දි. එදා අපේ මීන්දුමා රාටම් වංශේ මීන්තලයට වැඩම කළා. අර තියෙන්නේ අපේ කසුම් මාමදපු මීන්තලාව. අපේ පේසරු බෞද්ධ විහාරයේ ඉරු දින දාම් පාසලේ සහෝදර සහෝදරයන් මීළඟට ගායනා කරන්නේ ඒ පිළිබඳව ලියුනේ ලස්සන ගීතයක්. Buonasera a tutti. Grazie per essere qui a festeggiare questa bellissima festività, il Poson. La notte di Poson, la luna splende talmente tanto che ci potresti stare ore e ore a guardarlo. Nella giornata di Poson, il nostro Mihindu Maharata Ambanse è arrivato al Mihintalav. Guardate il Mihintalav che ha ricreato il nostro zio Kasun. Adesso i nostri fratelli e sorelle canteranno questa bellissima canzone che si intitola Poson Sandai. Good evening to all of you. This is the Pesara Poson Festival. We love the Pesara Poson Festival very much. Now we're gonna sing with my English class friends. We love this song very much. Our next song is Poson Sandai Sanikiranai. Thank you all. Satu